Lam ndinguSandiso Magxala, ndilapha kwilali yaseValbank under eMalahleni Local Municipality kwiDistrict Chris Hani. Iminyaka eyi-30 ndiyi-Deputy Chairperson kaFidanati Primary Agricultural Cooperative. Apha eFidanati sikwi-plant production, silima ikhaphetshu, beetroot, butternut, silima iitapile. I-project lena besiyiqale 2020 ngeliba siqale le project. It was during COVID times. Abanye bethu babe retrenchiwe emisebenzini, then sahlala ke ngoku sabona uba yintoni ehambayo ene-movement of which i-agriculture ngela xesha yayingena lockdown, and ke ngoku yayiyinto eyayisapota i-country kakhulu because abantu babesitya, babehlele ezindlini besitya. So sayibona thina as an opportunity ba how about siqale ke ngoku eyethu i-project. Qala kwethu sasilime i-akile, andiyazi akile ngo-12 litre ke, that's when we started. But ngoku si-expandile silima ku-6 hectares under irrigation. U-Department of Agriculture usincedise nge-training kakhulu, wasincedisa ke ne-structure, wasokhela i-structure esi-SAGAP compliant, then wasinika i-tractor. Then enye i-department ibiyasincedisa ngu-ECDC esincedisa nge-irrigation. Produce yethu iye East London Fresh Produce Market, that's where most produce yethu ebheka khona, and ke bakhona abantu abathengayo locally. Things eyenza uba singabuyi mva ngale nto siyenzayo because siyayazi, siyayibona uba i-direction yayo ibheka ngaphi, ibeka ukutya phezu kwetafile. It's better mna ndisebenze apha kunoba ndiyosebenzela onye umntu. Into esibaqashileyo thina masithi permanent workers, we have 12 that are permanent. Then kasithetha nge-seasonal workers, we have 18 that baza nge-season xa kuplantwa, xa kuvunwayo, batsha bakuyo le business nabafuna uqala. Iye yithi ke ngokamazwi wam uba uzungatyhafi, uqinisekise uba ulithathile elaa xanduva loba ndiyaqala, usesuye phambili ngento yoba funeka wenze sure uqinisekise yonke into oyenzayo uyenza kakuhle, awuthathi ezi-shortcut.